Baro nga aso. Kaya't ni Keeper ti baro nga aso. Kaya't da amin ti baro nga aso. Napanda ijay balay dagiti aso. Kinita da dagiti aso. Kaya't ni Keeper daytoy nga aso. Nagdakkel unay daytoy. Kaya't ni Biff daytoy nga aso. Nagbasit unay daytoy. Kaya't ni Ma'am daytoy nga aso. Nagpigsa unay daytoy. Kaya't da amin daytoy nga aso. Inawid da dayjay aso. Kaya't da amin ti aso.